Parlo e me sento male Te so dire che so' arrivato con Marcone Te so dire che so' stato in mare per otto ore Te so dire che so' partito piccolo e so' arrivato uomo Te so dire che so' partito con mom e so' arrivato solo Te so dire che so' partito con identità e ora non so più chi sono Non te so dire perché attaccano mie terre Non te so dire il senso di queste guerre Te so dire che la mia fiducia nell'uomo come mia famiglia è morta Te so dire che la vita è troppo corta Te so dire che il mio cuore è rimasto lì ed è morto Te so dire che il mare è il nostro magazzino del ciotto Te so dire la gioia che deve dare un porto Te so dire che son renato, son resurto Te so dire che son renato, son resurto